A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo hnangv haaix nor, yiem longx nyei saah? Yie ganh se yiem longx nyei oc. A'hneiv haic dongh waac aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv. Tov Ziouv ganh caux mbuo dongh yiem, tipv qaqv bun mbuo, bun mbuo haih zoux horpc nyei jauv. Mienh muoz-doic mbuo, gorngv taux mbuo m'sieqv mienh hnangv haaix nor tengx mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux gorngv, mbuo oix zuqc tengx ninh mbuo daux gaux, bun ninh mbuo haih benx yietc dauh ziepc zuoqv nyei mienh, se ginv horpc, ginv zoux horpc nyei jauv wuov nyungc m'jangc dorn. Aav dangh mbuo maanc gorngv taux naaiv orqc. Liuz nor mbuo gorngv taux ndau waac, mbuo cuotv qaqv nyei jauv orqc, maaih camv nyungc mbuo zuqc zoux weic bun mbuo nyei sin zaangc haih wangc siangx. Hnangv naaic se gorngv mbuo haih nyorng jienv fai liuz ndoqv njiec mingh, mbuo haih nginx mbuo ganh nyei zaux, nginx mbuo nyei jaaiv zoux bun mbuo kuh yiem, tiuv mingh tiuv daaih nyei weic bun mbuo nyei jaan lo haaix haih baeng haih soqv weic bun ninh henv nyei wuov nyungc wuov orqc. Mienh muoz-doic, mangc gaax dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. Yie hnyouv za'gengh hnamv meih, hnangv Yesu hnamv ninh jiu-baang. Laengz zingh yie ganh nyei qaqv, ziux gouv meih maaih bun meih kuei. Yie yietc liuz hnamv meih, leiz buangh meih bun meih zoux Ziouv. Maiv gunv buangh zuqc kouv naanc, zungv corc laengz hnamv yaac maiv bun nqoi. Ndorm zinh nziouv hmuangv nyei gong-bou, yie yaac laengz zoux maiv bun meih kouv. Tengx meih zoux zuov lai-hnaangx, mbuo lomh nzoih nyanc za'gengh haih kuv. Tov Ziouv haih Ziouv Tin-Hungh bun yie caux meih yietc liuz dongh eix. Gorngv daaih yaac gengh tongx fiem, yietc liuz bun yie za'gengh kuh yiem. Laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv, bun yie duqv meih ginv buix ziangh corng, bun yie caux meih haih juangc jienv ziangh maengc, yiem ih hnoi mingh gengh hnamv dingc meih. Ndorm zinh nziouv hmuangv nyei gong-bou, yie yaac laengz zoux maiv bun meih kouv. Tengx meih zoux zuov lai-hnaangx, mbuo lomh nzoih nyanc za'gengh laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv, bun yie duqv meih gitv puix ziangh sorng, bun yie caux meih haih juangc jienv ziangh maengc, yiem ih hnoi mingh gengh hnamv dingc meih. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux oix zuqc tengx mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux weic ninh haih ziepc zuoqv nyei jauv daux gaux. Ziepc zuoqv nyei jauv se mv zeiz dauh dauh haih zoux, yaac mv zeiz gorngv kungx dorng jienv mienh camv yiem nyei ziangh hoc zoux. Mv baac mv maaih mienh nyei ziangh hoc yaac bun ninh hnangv nor za'gengh ei jienv naaic zaqc nyei zoux daaih horpc Ziouv nyei jauv. Ziepc zuoqv nyei jauv se benx yietc nyungc dongh wuov mbuo haih ndorqc duqv cuotv gorngv meih se benx yietc dauh bungx duqv hnyouv nyei mienh nyei fai. Ziepc zuoqv nyei jauv se benx yietc nyungc dongh wuov maiv haih zanv njiec, mbuo zuqc jaa camv jienv mingh. Mbuo nyei sin-hlen nyei mienh, mbuo buangh nyei sic, mbuo caux mienh zoux gong nyei jauv, mbuo caux mbuo nyei a'nziaauc doic, caux mbuo nyei lu-benv, caux mbuo nyei hmuangv doic, mv deix yietc zungv naaiv benx yietc nyungc dongh wuov haih biux mengh mbuo ganh se benx ziepc zuoqv nyei mienh, baengh fim nyei mienh, zoux duqv horpc nyei mienh, benx yietc nyungc longx haic nyei jauv dongh mbuo maiv haih goiv mingh goiv daaih. Dongh mbuo oix bun mienh caux mbuo zaqc nyei, zingx nyei, ziepc zuoqv nyei jauv, mbuo yaac oix zuqc hnangv nor zoux bun mienh. Gorngv waac se gorngv zaqc, ziepc zuoqv nyei gorngv. Gorngv waac se gorngv daaih zien nyei, mv zeiz la'guaih gorngv. Jangx taux haaix nyungc oix gorngv ziouc gorngv. Mangc daaih gorngv-baeqc duqv mienh sienx, mbuo ziouc gorngv-baeqc. Longc mbuo nyei nzuih la'guaih gorngv, gorngv nduov mienh, gorngv-baeqc weic bun mbuo ganh duqv bingx nyungc baav weic yie ganh duqv leiz. Zien ziepc zuoqv nyei mienh, ninh hnangv nor zoux. Haaix nyungc zeiz nyei, zien nyei, ninh daaih gorngv zeiz aqv, zien nyei. Haaix nyungc mv zeiz, ninh daaih gorngv mv zeiz. Dongh mv nyungc mienh naaiv ninh gorngv nyei waac sienx duqv. Mv baac se gorngv haaix dauh gorngv gauh camv naaiv, Ging-Sou gorngv naaic se yiem hiuang orqv wuov dauh daaih. Naaiv nyungc mienh ninh mv zeiz gorngv jiex mv bung gorngv-baeqc nduov mv dauh a'hneiv ninh, aengx jiex wuov bung gorngv-baeqc nduov wuov dauh a'hneiv ninh. Mv baac ninh maaih nduqc nyungc mouz deic hnangv, se zoux bun Tin-Hungh buangv hnyouv, yaac zoux horpc Ziouv nyei za'eix. Mbuo mienh aah, mienh camv a'hneiv taaih nyei mienh. Mv baac se gorngv ninh zoux sic mv horpc Ziouv, Ziouv se mangc ninh mv hnangv mienh nor, mienh taaih nyei, Ziouv maiv a'hneiv. Ziouv buatc benx gamh nziev haic nyei mienh, buatc benx bungx hnyouv mv duqv nyei mienh. Weic naaiv mbuo zuqc ginv gorngv, mbuo oix yiem Ziouv nza'hmien zoux duqv horpc, mv gunv baamh mienh oix deix mv oix deix, fai aeqv, meih hnamv daaih zoux duqv horpc mienh nyei hnyouv liuz gaux aqv, Tin-Hungh naaic oix mv oix yaac sueih binc. Naaiv yiem meih ginv oc. Mbuo maaih leiz ginv, maaih leiz zoux, maaih leiz caux mienh gorngv. Baengh fim nyei jauv, ziepc zuoqv nyei jauv. Ging-Sou gorngv, mv gunv ninh laengz liuz waac aqv, laengz liuz haih kuei zuqc ninh ganh, ninh zungv mv tiuv waac. Ging-Sou hnangv nor gorngv, ninh gorngv, ninh mangc piex waaic haic, orqv haic nyei mienh, mv baac taaih dongh Ziouv taaih Ziouv wuov deix. Mv baac taaih dongh taaih Ziouv wuov deix se hnangv haaix nor? Ninh haaix zanc ei jienv ninh laengz nyei ngaengc waac zoux, maiv gunv kuei zuqc ninh ganh, ninh yaac maiv hnamv nzuonx. Bungx zaeqv maiv longc leic zinh, yaac maiv nyanc nyaanh hmuangx. Maaic maiv zoux dorngc nyei mienh nyei m'nqorngv, zoux naaiv deix sic nyei mienh yietc liuz nqamv maiv dongz. Dongh wuov mbuo mv zeiz douh minc zinh, mbuo mv zeiz oix longc zinh nyaanh, oix longc mengh dauh, oix duqv mienh a'hneiv mbuo. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv Ging-Sou gorngv, yietc liuz nqamv yaac nqamv maiv dongz, weic zuqc ninh nyei maengc, ninh hnamv nyei jauv, ninh nyei hnyouv za'gengh ziepc zuoqv yaac wuonv haic. Hnangv naaic maaih deix mbuo baamh mienh, mbuo yietv caux mienh gorngv liuz haaix nyungc, nqa'haav mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv hnangv nor zoux, mbuo ndortv buonv kuei zuqc mbuo ganh, mbuo ziouc oix tiuv waac zeiz nyei saah? Beiv hnangv orqc. Maaih deix se gorngv mienh gorngv, meih nyei haaix nyungc ga'naaiv wuov, yie oix tov maaiz. Mbuo gorngv, mv benx nyungc lorqc, yie mv maaic, zuov bun meih duqv nyei. Mv baac aav dangh mienh yietv gorngv jaax-zinh gorngv, yie laengz bun meih mbu'ziex mbu'ziex, meih bun yie duqv nyei fai? Mbuo ziouc jiez gorn hnamv aqv. Aav, naaic ninh bun duqv mbuo naaic nor gengh zien, mbuo nyei ga'naaiv zungv aengx zic duqv zinh gauh camv naaiv niaa. Se gorngv ninh laengz bun yie mbuo naaiv, mbuo zungv aengx oix jaa bun aengx gauh camv deix naaic. Duqv aax aengx oix duqv aax, mbuo ziouc oix tiuv mbuo nyei waac. Ziex nzunc mbuo ganh gorngv liuz mbuo haih kuei zuqc mbuo ganh, mbuo tiuv mi'aqv, mbuo nyei waac mv hnangv loz nor. Weic naaiv nor mbuo oix zuqc maaih buonc tengx jienv mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux. Mv gunv ninh gorngv liuz nyei waac ei jienv naaic zoux nor, ninh oix zuqc kouv nyei. Mv baac ninh laengz nyiemc, ninh laengz siouc kouv, mv baac ninh mv la'guaih tiuv waac. Mv nyungc mienh aah, mbuo kaux ninh za'gengh kaux duqv zuqc. Ninh hnamv zien leiz, ninh yaac ziepc zuoqv, ninh yaac wuonv. Hnangv naaic ninh ziepc zuoqv nyei jauv, mbuo ziouc haih bungx duqv hnyouv. Liuz naaiv nyungc ziepc zuoqv nyei jauv, baengh fim nyei jauv, se gorngv mbuo dorh daaih ziec bun Tin-Hungh, naaiv Tin-Hungh za'gengh a'hneiv haic nyei yietc nyungc ndaang nyei qiex. M'jangc dorn mienh nor gauh ziepc zuoqv, yaac gauh zaqc mbuo m'sieqv dorn camv nyei. Ziex nzunc ninh mbuo hnamv nyei jauv horpc nor, mv gunv ninh ganh ndortv buonv ninh mbuo yaac laengz. Mv baac mbuo m'sieqv mienh nor mbuo haih tiuv mingh tiuv daaih weic mbuo oix duqv gauh camv, fai weic bun mienh gauh hiuv duqv mbuo. Mv gunv hnangv haaix nor yaac zeiz, mv gunv meih m'jangc dorn benx nyungc mienh fai, fai mv benx, mbuo nyei gong se oix zuqc daux gaux. Haaix nyungc dongh mv horpc ninh mv kangv zoux, ziex nzunc ninh oix zuqc caux nyungc jauv borngz taux hingh. Weic zuqc maaih deix mbuo hnamv, tengx zuqc wuov bung yaac dorngc, mv tengx wuov bung yaac zoux bun mienh hnyouv mv daaih. Hnangv nor nor nzunc baav mbuo haiz jiex eix mv mingh, weic zuqc mv dauh mbuo nyei muoz-doic, wuov dauh yaac mbuo nyei a'nziaauc doic. Weic naaiv mbuo zuqc daux gaux, tov Tin-Hungh bun ninh haih ginv, haih zoux duqv horpc Ziouv nyei za'eix gauh yaauc jiex. Mv zeiz gorngv mbuo mv daux gaux liuz ninh mv zoux. Mbuo mv daux gaux ninh yaac zoux nyei, mv baac mbuo oix zuqc tengx jienv, aengx tengx dauh, aengx tengx nyungc qaqv, weic dorh mbuo daux gaux nyei waac baav jienv ninh. Mv gunv ninh zoux nyei ziangh hoc oix zuqc buangh mienh gorngv waac daanc ninh, mienh mangc piex ninh, mienh gorngv ninh benx ga'naaiv-hngongx, mienh gorngv ninh mv guai, nqemh ninh oix zoux kuv mienh, mbuo ziouc mv haih duqv nyaanh hmuangx nyanc. Ih zanc hungh jaa nyei gong, maaih ziex nyungc gong dongh waac ninh mbuo baac baac zoux daaih bun mbuo tengx jienv bingx, tengx jienv zoux, liuz aeqv, bun nqoi nyanc. Se gorngv haaix dauh ziepc zuoqv, haaix dauh zaqc fai zingx, ninh mbuo maiv oix wuov dauh, weic zuqc wuov dauh mv ngorc deix nyaanh hmuangx. M'dauh yaac mv maaih hnyouv oix duqv m'deix ga'naaiv, mv baac ninh oix zoux horpc, mienh yaac mv a'hneiv ninh aqv. Weic naaiv nor mbuo zuqc weic mbuo m'jangc dorn daux gaux. Se gorngv lengc jeiv nyei ninh duqv zoux laangh gox, ninh duqv benx borng-buoz mienh, ninh duqv benx yiem naaic laangz fai yiem ninh zoux gong nyei dorngx benx yietc dauh ziv sic mienh. Maaih ziex nyungc sic, mienh maaih zinh maaih nyaanh nyei, ninh mbuo haih dorh zien nyei waac tiuv benx jaav nyei waac, fai dorh jaav nyei sic tiuv benx zien sic. Dorh ngau nyei dorngx daaih baeng zaqc, dorh zaqc nyei mienh wuotv benx ngau nyei jauv. Weic naaiv nor ninh oix zuqc buangh ziex nyungc seix hnyouv nyei sic. Mbuo ganh oix zuqc maaih buonc tengx jienv ninh, weic bun mbuo haih lomh nzoih duqv zipv Ziouv nyei en. Se gorngv haaix dauh mangc jienv horpc nyei jauv yangh, wuov dauh zungv caa Tin-Hungh nyei fuqv. Mv gunv fu'jueiv hiuv fai mv hiuv, mv baac da'faanh ninh diex maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei, nanv jienv kuv sic, nanv jienv ziepc zuoqv nyei jauv, mv zoux dorngc leiz, mv zoux dorngc hmuangv doic, fu'jueiv zungv a'hneiv yaac duqv buangh, duqv zipv naaiv nyungc Ziouv nyei en. Liuz mbuo ganh yaac aengx liemh fu'jueiv tengx jienv daux gaux, bun ninh mbuo duqv liuz naaiv nyungc fuqv, bun ninh mbuo aengx haih zoux naaiv nyungc mienh. Liuz aengx zorqv naaiv nyungc fuqv naaiv aengx bun cuotv jienv mingh, linh jienv mingh taux ninh mbuo nyei dorn-jueiv. Naaiv se mbuo zoux sieqv dorn zoux auv nyei mienh horpc zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv, maaih naaiv nyungc m'zing haih samx liuz haih zoux duqv horpc. Baengh fim nyei jauv, horpc leiz nyei jauv haih yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih. Hnangv naaic, meih nyei m'jangc dorn, mv gunv ninh benx haaix nyungc mienh, mv gunv ninh ginv zoux haaix nyungc, mv baac Se gorngv meih daux gaux, meih ziouc haih caux jienv ninh borngz duqv hingh win-wangv, oix daav za'eix zoux hoic ninh nyei jauv. Maaih ziex nzunc Saadaan geh mienv oix daav hnangv hopv jienv ninh, oix zorqv ga'naaiv zaeng jienv weic oix ndoh ninh, zoux bun ninh nyei m'zing maengh. Mv baac mbuo zoux auv nyei mienh maaih leiz bungx nqoi ninh, liuz ken ninh faaux daaih, mv bun ninh yiem naaiv nyungc dorngx, bun ninh cuotv daaih yiem njang nyei dorngx, zoux horpc, zoux daaih gan leiz. Mbuo yaac mv dungx a'hneiv dongh mbuo m'jangc dorn mingh zoux haaix nyungc mv horpc jauv, zoux dorngc muoz-doic cien-ceqv, zoux dorngc laangz zaangc mienh, mbuo yaac ngaengc jienv se mv zeiz hnangv nor. Mbuo zuqc guai, zuqc hiuv haaix norm ziangh hoc hnangv haaix nor gorngv haaix nyungc waac, haaix kang sic mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux, mbuo ganh zuqc mangc orqc. Se gorngv ninh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, zoux bun ninh maiv haih dingc hnyouv, mv hiuv duqv zuqc hnangv haaix nor zoux, zoux yaac dorngc, mv zoux yaac dorngc, dongh norm hoc naaic ninh kouv. Liuz nor mbuo oix zuqc yiem nqaang tengx ninh daux gaux, bun ninh haih dingc hnyouv, bun ninh haih baeng zaqc gan horpc nyei jauv, bun ninh haih sienx dingc se gorngv mbuo zoux horpc Ziouv, Tin-Hungh zungv oix yiem mbuo mv bung, oix tengx jienv mbuo. Weic naaiv mbuo zuqc tengx ninh mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh tengx bun mbuo nyei m'jangc dorn haih maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, haih zoux duqv horpc ei Ziouv oix nyei. Tov Tin-Hungh bun ninh haih gorngv haaix nyungc zeiz nyei fai, haaix nyungc maiv zeiz, haaix nyungc horpc zuqc hnangv haaix nor dau, bun ninh haih hnamv duqv cuotv waac dau, bun ninh maaih daamv haih gorngv gorngv mv duqv fai mv zeiz, bun ninh haih maaih daamv gorngv horpc nyei fai maiv horpc. Mv dungx bun ninh laaix sin-hlen nyei mienh zoux bun ninh haiz mv hiuv duqv zuqc hnangv haaix nor dingc hnyouv. Mv dungx bun maaih haaix dauh gorngv waac njaapc zoux bun ninh haiz kouv, liuz aqv haih ginv dorngc. Tov Tin-Hungh bun ninh ganh haih muangx Ziouv nyei waac, haih souv wuonv yiem dongh Ziouv bun ninh yiem wuov norm dorngx, fai yangh dongh Ziouv bun ninh yangh wuov diuh jauv. Mv zeiz muangx nzengc dauh dauh, weic zuqc 10 dauh mienh daaih maaih 10 joux waac, 10 dauh mienh daaih maaih 10 diuc eix, zeiz nyei fai? 10 dauh mienh gorngv 10 nyungc za'eix. Weic naaiv mbuo mv haih ei nzengc dauh dauh. Mbuo zuqc ei zien leiz gorngv hnangv. Mv baac mbuo mienh naaic nzengc-nzengc mv maaih haaix dauh haih gorngv haaix nyungc camv. Yietv caangh laangh fai maaih haaix nyungc sic, haaix dauh gaamv duqv gorngv, yietc zungv mienh da'ei wuov dauh nzengc. Weic zuqc mbuo hnamv cuotv oix zuqc hnangv haaix nor gorngv, fai mbuo hnamv duqv cuotv mv baac mbuo hnamv daaih, gorngv daaih yaac daaih mienh mv muangx, mienh mv haih ei. Gamh nziex dangh mbuo gorngv dorngc, gamh nziex mv haih gorngv, mienh mv bieqc hnyouv. Fai gamh nziex gorngv, aav dangh mienh camv oix wuov dauh, yie gorngv liuz mienh mangc piex yie, mienh haih jatv doqc yie. Mbuo ziouc haaix zanc caangh laangh, haaix zanc yiem mienh camv nyei dorngx, mbuo gorngv haaix nyungc sic yaac baac, mbuo mv ko lo. Haaix dauh gaamv duqv gorngv, yietc zungv mienh daaih gorngv zeiz aqv. Maaih deix zungv mv zeiz, mv baac mbuo gorngv zeiz nyei. Hnangv naaic mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo nyei m'jangc dorn haih bieqc hnyouv Ziouv nyei za'eix, buangv hnyouv buangv eix nyei muangx cong-mengh nyei waac, liuz bun ninh za'gengh yiem Ziouv nza'hmien hlo daaih benx domh mienh. Bun ninh benx yietc dauh m'jangc dorn, dongh waac nanv jienv zien leiz. Bun ninh caux Singx Lingh kaux jienv buoz, liuz yietc liuz gan zien jauv. Bun ninh haih benx yietc dauh zorng-zengx nyei mienh, haih tengx Singx Lingh zoux zorng-zengx, haih gorngv zien leiz. Mv gunv haaix norm ziangh hoc ninh buangh haaix dauh gorngv haaix nyungc, bun ninh a'hneiv nyei muangx, yaac bun ninh haih ginv horpc, haih sienx duqv horpc mienh gorngv nyei waac. Se gorngv ninh caux bouc zoux dorngc fai hnamv dorngc haaix nyungc yaac baac, haaix nyungc sic yaac zeiz, tov Tin-Hungh bun ninh maaih hnyouv haih siepv nyei laengz dorngc, haih siepv nyei caux Ziouv nyiemc gorngv ninh za'gengh dorngc mi'aqv, liuz aengx a'hneiv nyei jiex nzunc gorn. Weic zuqc Tin-Hungh ganh gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo mv maaih zuiz, fai mbuo benx kuv mienh, mbuo benx longx haic nyei mienh, Ging-Sou gorngv naaic mbuo ganh nduov mbuo ganh, zien leiz mv duqv yiem mbuo gu'nyuoz. Mv baac se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei nyiemc mbuo nyei zuiz, Ziouv yaac ziepc zuoqv nyei aengx baengh fim nyei oix guangc mbuo nyei zuiz, yaac nzaaux mbuo yietc zungv dongh waac waaic nyei sic cuotv mingh. Ziouv oix guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo hiuv nyei fai Ziouv hnangv haaix nor guangc? Ziouv bangc Yesu zoux nyei gong, dongh waac Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax zoux nyei gong, ninh guangc bun mbuo mi'aqv. Da'faanh mbuo mingh kaux Ziouv Yesu, mbuo nyei zuiz, mv gunv meih zoux nyei zuiz ndongc haaix nyei hlo fai diqv dien fiuv-zuiz, Ziouv yaac guangc, weic zuqc Ziouv mangc jienv Yesu guangc. Ninh guangc naaic ninh gorngv, ninh yiem mba'hnoi cuotv maengx, zoi mingh taux mba'hnoi ndortv maengx. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, mba'hnoi cuotv maengx caux mba'hnoi ndortv maengx ndongc haaix nyei go. Mbuo yietc norm guoqv caux yietc norm guoqv leih ndongc haaix go. Mba'hnoi cuotv maengx nyei janx ganh nyungc, mba'hnoi ndortv maengx nyei janx aengx ganh nyungc, ndopv yaac ganh nyungc, nyanc hopv ganh nyungc, gorngv waac yaac ganh nyungc, ninh mbuo nyei leiz-fingx yaac ganh nyungc, zorng-zuqv ziex nyungc ganh nyungc nzengc. Mv baac Ziouv beiv gorngv, ninh zorqv mbuo nyei zuiz guangc duqv ndongc naaic go. Ninh zorqv zoi njiec ga'ndiev, koiv ga'ndiev, koiv-ndoqv ga'ndiev. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, koiv ndongc haaix nyei ndoqv, maaih haaix dauh haih mingh ndorqc duqv? Zinh ndaangc yie mbuo nyei laangz maaih ndoqv yaac maaih wuom-domh. Da'faanh hnangv norm wuom-domh naaic, ninh mbuo gorngv i daaux mienh, buo daaux mienh nor, ninh mbuo gorngv naaic ndo haic aqv. Liuz koiv naaic aengx gauh ndo mbuo nyei wuom-domh ndongc haaix nyei, mbu'ziex gouv zungv mv haih funx aqv. Ziouv gorngv, ninh zorqv mbuo nyei zuiz zoi njiec ga'ndiev, koiv-ndoqv ga'ndiev mingh, yiem naaic gu'nyuoz, ndoqv gu'nyuoz. Liuz ninh yaac mv bun haaix dauh aengx mingh zorqv dongh ninh zoi nyei zuiz, mbuo nyei waaic nyei sic ninh zoi guangc, ninh biopv jienv norm dorngx naaic, ninh mv bun haaix dauh maaih leiz aengx mingh zorqv cuotv daaih, fai aengx mingh mbienv faaux daaih dorh daaih gox ninh, weic zuqc ninh ganh guangc. Ziouv gorngv heuc mbuo la'kuqv jiex daaih nyei sic nzengc, liuz aengx siang-jiez gorn Ziouv oix zoux siang-sic. Weic naaiv, nzunc baav mbuo nyei m'jangc dorn nziex maaih nyungc baav ninh dorngc daaih, ninh haiz hnyouv mv benx yiem. Haaix zanc jangx taux yaac haiz ninh ganh gox jienv ninh ganh. Mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo ganh yaac zuqc sienx Ziouv gorngv nyei waac, liuz yaac daux gaux, bun ninh haih bieqc hnyouv taux gorngv Ziouv nyei hnyouv se ndongc haaix nyei hnamv ninh. Ziouv guangc ninh nyei zuiz naaic za'gengh guangc, mv zeiz gorngv duqv sung nzuih, mv zeiz gorngv duqv ndui waac henv. Ziouv za'gengh guangc mi'aqv. Se gorngv Ziouv mv guangc, Ziouv Yesu mv zuqc daic ziepc nzaangc jaax. Ninh bun ninh ganh nyei ndoqc Dorn yiem ziepc nzaangc jaax daic bun cing gorngv ninh guangc mi'aqv, dorh maengc daaih tiuv mi'aqv. Weic zuqc mbuo dorngc nyei jauv naaic, maaih yietc dauh jienh gox mbuo se Saadaan geh mienv. Ninh jienh zorqv naaiv zorqv wuov, nzaaux loz-sic daaih gorngv mbuox meih. Yietc hnoi ninh njemc mbu'ziex nyungc meih zungv mv hiuv. Maaih deix ninh haih gorngv zinh ndaangc ni, meih nziaauc wuov dauh wuov, maaih liuz guaax meih mv longc wuov. Ih zanc meih daaih zoux Tin-Hungh nyei mienh, meih daaih sienx Tin-Hungh, meih laaic zoux hnangv nor liuz aeqv, meih ziouc mv zuqc ndaam-dorng meih nyei zuiz nyungc. Maaih deix gorngv, meih biaux daaih sienx Yesu, meih laaic zoux haih ndutv nyei. Zinh ndaangc wuov, meih caux haaix dauh haaix dauh wuov, daav orqv haic nyei za'eix, zorqv mienh mborqv daic biopv jienv wuov. Zinh ndaangc meih kuei haaix dauh haaix dauh wuov, meih jangx duqv nyei. Zinh ndaangc meih pienx haaix dauh nyei mbu'ziex mbu'ziex nyaanh, meih gorngv-baeqc nduov ninh mbuo nyei dungz dorn daaih, meih mingh nimc ninh mbuo nyei jaax-dorn daaih, meih mingh nyanc ninh mbuo ndeic-nqenx daaih. Meih zoux nyei jauv yietc zungv naaic, naaic benx zuiz aqv, meih hiuv nyei haah? Fai zinh ndaangc meih zoux jiex haaix kang kang sic wuov? Saadaan geh mienv se benx gox mienh nyei mienh. Mbuo gorngv Noyaa gox fienx se dongh Saadaan geh mienv. Maaih dien haaix nyungc maaih mueiz mouc mueiz, ninh daaih lorz meih, liuz ninh daaih gox meih, bun meih hnyouv mv baengh orn. Mv baac Ziouv gorngv, haaix zanc meih hiuv duqv gorngv meih zoux nyei naaic dorngc Ziouv, meih ziouc nyiemc laengz bun Tin-Hungh, Tin-Hungh zungv oix guangc meih nyei zuiz. Mienv gorngv nyei waac da'faanh meih sienx, bun cing gorngv meih mv sienx waac Yesu gorngv nyei waac, mv sienx Ging-Sou nyei waac. Mienv gorngv meih corc maaih zuiz nyei. Mv baac da'faanh meih sienx Ziouv Yesu, meih za'gengh zipv ninh bieqc daaih yiem meih nyei hnyouv, meih gengh benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh nyei dorn, ninh nyei jueiv, benx ninh nyei sieqv. Meih nyei zuiz da'faanh Ziouv gorngv, yie guangc mi'aqv, yie nzaaux nzengc mi'aqv. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, cuotv liuz mv zuqc mietc, benx waac duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh. Hnangv naaic mbuo zuqc sienx gorngv Ziouv Yesu fai Ging-Sou gorngv nyei waac naaic zien jiex. Haaix nyungc sou gorngv nyei waac se ninh mbuo ganh benx cuotv daaih nyei gouv. Mv baac Ging-Sou naaic benx Singx Lingh dorh mienh fiev daaih nyei sou. Ging-Sou gorngv nyei waac zien jiex. Jiex daaih mbu'ziex doic mbu'ziex cin hnyangx, Ging-Sou yietc liuz mv goiv yienc. Mv baac Ging-Sou haih goiv yienc mienh nyei maengc ziex cin ziex waanc dauh. Mbuo oix zuqc hiuv dingc, mbuo oix zuqc sienx gorngv mbuo nyei Tin-Hungh ndongc naaiv nyei longx. Hnangv naaic, mbuo haaix zanc nyiemc zuiz, Ziouv oix guangc mbuo nyei dorngc nyei jauv. Weic naaiv mbuo mv dungx bun Saadaan geh mienv zanc-zanc nduov mbuo gorngv, mbuo corc maaih zuiz, meih corc mv benx, meih mv gaengh puix duqv daaih zoux leiz-baaix, meih mv gaengh puix duqv jiex wuom nyei leiz, meih mv gaengh puix duqv zoux Ziouv nyei gong, meih yaac mv puix duqv dorh Ging-Sou, mv puix duqv dorh leiz-baaix, meih yaac mv puix duqv zipv Tin-Hungh nyei gong-mienh. Mbuo oix zuqc caux ninh gorngv, Yesu, bungx nqoi yie. Yie zipv Yesu bieqc daaih yiem nyei maengc. Ih zanc nyei maengc se benx Ziouv Yesu nyei maengc. Singx Lingh yiem jienv yie gu'nyuoz, yie benx duqv hingh nyei mienh. Yie jiex daaih nyei jauv, yie zoux jiex daaih nyei yietc zungv sic, Ziouv guangc mi'aqv. Longc Yesu zoux nyei gong guangc nzengc, mv maaih yietc nyungc liouh jienv wuov. Mbuo zuqc sienx dingc norm dorngx, mbuo zuqc longc hnyouv nyei muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv, mbuo zuqc daux gaux, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo nyei m'jangc dorn, bun ninh duqv mienh taaih yaac bun ninh duqv Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh. Mienh jomc mienh mv baac yiem jienv ndau waac ziepc zuoqv nyei jauv se weic benx butv-zoih mienh, weic zuqc ninh mv zoux haaix nyungc pienx haaix ndau laangz zaangc nyei mienh. Ziepc zuoqv nyei jauv, zingx nyei jauv, zaqc nyei jauv, zoux horpc nyei jauv se longx jiex weic benx yietc nyungc kuv ndie zorc jienv mbuo nyei maengc. Tin-Hungh oix siemv lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz, ei Ziouv nyei baengh fim nyei hnyouv, ei Ziouv ziepc zuoqv nyei jauv, weic zuqc Ziouv ganh maaih nzoih nzengc. Tov Tin-Hungh tengx bun mbuo nyei m'jangc dorn haih maaih maengc yangh gan jienv Ziouv nyei jauv, weic zuqc Ziouv nyei jauv se njang nyei, baengh nyei. Mv baac ziex nzunc maaih mienh mv oix bun mbuo yangh, mbuo zuqc bungx hnyouv liuz mv tuix bouc. Liuz tov Tin-Hungh ganh bun ninh nyei njang-laangc, bun ninh nyei baengh fim nyei jauv yiem jienv wuov ndaangc, zuov jienv mbuo nyei m'jangc dorn. Ninh haaix zanc yangh taux wuov, Tin-Hungh zungv oix winh bun ninh. Tin-Hungh oix zorqv zingh nyeic bun ninh. Tov Ziouv tengx jienv orqc bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei m'jangc dorn za'gengh qiemx zuqc mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo baengh orn nyei yiem liuz jiex hnoi mbuo buangh liuz mbuo manc-manc aengx gorngv jiex mingh oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.